Tatlı tüşler mevsimi. Ayuv qulaq, dördünci qısım. Ayuv qulaq silâlarını taqınıp, atına minip, yolğa çıqa. Alda özüniñ ögünde eki atlınıñ ketkenini esley. Biriniñ atı Temir Kök, degeriniñ ise Çal eken. Ayuv qulaq özüniñ atını aydap, olarnıñ artından yete, selâm bere. Olar onıñ selâmını alalar. Ayuv qulaq yolculardan qayda ketkenlerini ve kim olğanını soray. Bulardan birisi, Menim adım Selbi Boran. Maña qarşı turğanlarnı bura da taşlayım, dey. Ekincisi, Menim adım Demir Qoparğan. Maña qarşı turğanlarnı belinden tuta da, qopara da taşlayım, dey. Bular özleriniñ pelvanlıqlarını aytqan soñ, ayuv qulaqtan. Ya sen böyle yarı ayuvğa, yarı insanğa beñzengeniniñ ne? Sen nasıl mahlüqsıñ şu? dep soraylar. Ayuvqulaq. Maña Ayuvqulaq derler. Añlağanıma köre siz pelvanlar meni yoq etersiñiz. Bari men qarap turmayım, atışmaq isteysiñizmi, tutuşmaq isteysiñizmi? Tez atışıp tutuşayıq. Er angimiz yeñsek, soñ raat olurmız, dey. Pelvanlar qorqa ve oña, Ne atışmaq, ne de tutuşmaq isteymiz, biz üçümiz arqadaş olayıq, deyler. Ayuvqulaq buña razı ola, keteler. Aqşamğa bir dağ kenarına barıp, çadır quralar, o yerde de yatalar. Saba tura, bir-eki saat qadar avlanalar. Urğan ayvanlarını alıp, çadırğa keleler. Biraz raatlanğan soñ, Ayuvqulaq Selbi Buranğa. Sen etlerini pişir, bir daa avlanayıq, dey de, özü demir qoparğannen beraber bir daa avğa kete. Et pişir qararında Selbi Buranğa bir çapçaq tığırtıp kele. Çapçaqnıñ içinden bir qarış boyu, eki qarış saqalı olğan bir adamçıq çıqa. Bu adamçıq Selbi Buranğa. Bir kesek et berse? dey. Selbi Buran bere, soñ bu adam bir kesek daa istey, kene bere. Onı da aşağan soñ o adam aman qazanğa atılıp tüşe, qazandaki bütün etlerini aşap kete. Avcılar dağdan keleler, lâkin ne et bar, ne de bir şey. Selbi Buran işniñ nasıl olğanını olarğa añlata. Ayuvqulaq demir qoparğanğa. Bare bu sefer sen qal, dey. Demir qoparğan qala, lâkin onıñ başına da Selbi Burannıñ başına kelgenler kelip keçe. O da bir şey yapmay. Üçünci sefer Ayuvqulaqnıñ özü qala. Çapçaq kene de tığırlanıp kele ve onıñ içinden kene de şu adamçıq çıqa. Ayuvqulaqqa da o birlerine yapqanı kibi yapmaq istey. Lâkin Ayuvqulaq qarşıdaki emenge qamçasını ura, terek çatlay. Soñ adamçıqnıñ saqalını şu çatlaqqa qıstıra da qoya. Aqşam üstü arqadaşları kele ve adamçıqnı körip şaşalar. Yahşı etip pişken etni aşaylar. Tatlı tüşler mevsimi.